India is standing strong with Nepal, but Nepal needs a lot of help at this time. After the tragedy, after the earthquake struck, there have been a number of aftershocks since then, and the resources under a severe crunch right now. The government of Nepal finds itself struggling even despite the help that is getting from India and other countries. Let me speak to a few people who are desperately now trying to make their way out of Kathmandu. They in fact hail from India. India से बड़ी सारी help आ रही है काठमांडू को. बार-बार कोशिश की जा रही है कि कम से कम जो इंडियंस हैं उनको निकाला जाए. आपने कोशिश की यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन हमारे पास कोई वो ऐसा नहीं आया कि हम निकल सकें. हम एयरपोर्ट में भी गए थे, लेकिन वहाँ पे इतना लंबा लाइन था, बोला 3 दिन तक आपका नंबर नहीं आएगा. लेकिन नेपाल सरकार या इंडिया सरकार हमारे लिए कोई मदद नहीं आई. हम राजस्थान से हैं. आप ये बताइए कि जब पहला अर्थक्वेक आया था तो आप जहाँ पर रहते हैं उस एरिया को डैमेज हुआ था, किस तरीके से आया, जब आपने फिर आप कैसे बाहर निकले? हम लोग उस वक्त साइड में ही थे, काम कर रहे थे, तो अचानक आ गया. मतलब उधर बात करने, मतलब कुछ पकड़ने के लिए कुछ नहीं था. तब तो इतना जोर से आया कि जैसे हम पेड़ पे चढ़ जाते हैं ना, पेड़ का डाल इधर उधर जैसे जाता है, उस तरह से हम लोग को हुआ. हम सोचे तो हम अब रहेंगे ही नहीं, इसलिए हम लोग अब जब थोड़ा सा थम गया तो हम बाहर आ गए. बाहर आए तो देखे तो अब कुछ भी नहीं है. सारा रोड से लेकर जितना मंदिर वन सब रास्ता तोड़ा हुआ है, आदमी सब मर चुके हैं. In fact, the worst hit perhaps are the women and the children in all of these relief camps. The women and children taking shelter, some of the children not well, they do not even have proper medical facilities at present. They're just glad that at least they have a plastic sheet over their head to protect them from the rain. Entire families displaced. They do not have too much money or valuables. There's precious little that they could carry away from their houses when disaster struck. Let's try and speak to some of the ladies over here. आप जो है अपने पूरे फैमिली के साथ यहाँ पर आई हैं. आप बताएंगे क्या हुआ था और आप कितने टाइम से यहाँ पर रह रही हैं और आगे क्या करने वाली हैं? हेलो, 2 दिन हो गए हमको यहाँ बैठे हुए. कोई साधन नहीं है, कोई कुछ नहीं है. बारिश में भीग रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हमारे साथ, बच्चे भीग रहे हैं बारिश में. कुछ नहीं मिल रहा, ना दवाई है ना कुछ है. हमारे कोई साधन नहीं है, प्लास्टिक भी नहीं है यहाँ पे, कोई साधन नहीं है. आप अभी क्या चाहते हैं? यहाँ पर रिलीफ कैंप से बाहर निकलने का आपको कुछ साधन दिया है? कोई साधन नहीं दिया. हमारे जाने का कोई साधन नहीं दिया है हमको, यहाँ से निकालने का. इतने लोग बैठे हैं हम, और निकालने का कोई साधन नहीं है. Alright, so like they are saying, this is at best a makeshift arrangement. They are staying here with their children, and what they want is that at least proper medical care be given. Some of these children are ailing and they are not well. They do not have proper food for the children and the women, entire families over here. So what explains the kind of response? What they are saying is the lack of response from the government of Nepal. Pranshu, what is the main hurdle that the government at this time is facing? Do they find themselves completely hamstrung and handicapped by this tragedy? Yes, Padmika, that's the problem. In fact, the message we got is that a lot of relief supplies they have come in from the Indian side and also from other the countries, but the problem is that the smooth execution, the distribution, that is not being ensured. And the other problem which we have witnessed since morning in Kathmandu especially is the crowd management, because the entire population of Kathmandu, including the locals and also those who were here, are all out on the streets. So clearly the crowd management is a big problem. Probably that is creating a lot of hurdles as far as the entire execution of relief ops is concerned. Well, and that is where the NDRF's role comes in. In fact, when we were traveling to Kathmandu, the DG of the NDRF, he himself is in Kathmandu right now. He to oversee the entire relief operation. For a very long time, he could not land. He wanted to get a first-hand experience of exactly how the entire ops are taking place and how the operation can be streamlined further. But a lot of problems right now that the entire operation is facing. आप बताइए, यहाँ पर जो रिलीफ कैंप है, किस तरह की आपको सुविधाएं मिल रही हैं रिलीफ कैंप? कुछ सुविधा नहीं है सर. यहाँ पर सब वो पत्रिका, ये पेपर आया इंडिया से, ये पाल आया, मतलब प्लास्टिक आया, हमको कुछ नहीं मिल रहा है. हम देखिए ये हालत में बैठे हैं. रिलीफ कैंप में आप जैसे कितने लोग होंगे अभी? हम तो कम से कम बहुत हैं, कम से कम 1 लाख आदमी है यहाँ पर, बहुत आदमी है. In fact,
what has to be noted is that India is providing a lot of assistance. Most of the assistance that is coming over here is from the Indian Air Force. Regularly, the relief material is being landed. A number of teams, a lot of private organizations have also stepped in. Bramdev is also someone who has set up a relief camp. In fact, right now, in addition to all the relief material that is being flown in, what is very important is that proper shelters be built. They are in very short supply and people are running out of patience. Like this gentleman just said, that they don't want assurances, they want a roof over their head. At least they want their family to be protected from the rain.